Santa Luzia Zò dal cielo pieno di stelle Per una strada lunga e stretta Ben cargata di queste stelle Santa Luzia benedetta E nelle case senza l'um Non si sente più nessun Ma fra i caldi scaldaletti Quanti occioni berichini Ghe che l'use infonta i letti Come perle sui cosini Quanti rizi piazzaroi Se muove sui linzoi E' una nuda cameretta Che lavarda sore i copi Ghe una mamma poereta Con a strozega dei popi Che gaiocin lagrimai Che sensogna dei regai Ghe una bella camminata Che i pensieri la consuma Ghe la nonna ampisolata D'assigual che il nono il fuma Col cammin che tira su Qualche sogno di gioventù Anacuna dinocciata Che la pianze la secruzia Ghe una mamma sconsolada Che la prega Santa Luzia Che tornando sun del ciel L'aghe basa il soputel Ed è fora fra i misteri D'esta not così stupenda Se rinnova sui bocheri La canzon desta leggenda Se rinnova il viazzo bel D'esta santa e la zenel